Lub pob tsis tawm na. Pob tsis tau kiag na. Cab tuaj mus li qhov nej pom lawm na. Cab tuaj, txhob kiag. Xa kiag rau, tsis txhob xa kiag rau qhov tuaj. Pub tshuaj ib ntawm ko. Xa kiag rau qhov tuaj. Nag hmo pab niam hais tias tsis nej tseg cov los pab tau pab niam cas na. Poj niam ncaws ntawm qhov rooj tuaj. Ua cas nej tus koom naj no no ntsaws tes, ntsaws ntseg xwb. Nej tsis xa los nej tus koom naj tua mas. Nej tus koom naj na peb yuav txiv neej na. Poj niam cab tuaj. Cab kiag lawm na. Xib koj yuav ua li cas ev tes, koj tsis ev tes faus no xwb na. Pub tshuaj, cab yog nqe tos lawm, faus tos lawm. Lawv xaib lawv qhuav. Cov kiag, cov kiag qhov nej pom. Qhov tuaj, qhov tuaj, qhov tuaj, qhov tuaj. Peb puas lawv tom thiab lauj. Lawv tsis tau poj niam tom lawm. Tuaj lawv tom, tsis tuaj ib tom na. Koj ntsia ntsoov tias koj yog peb.